Kiam mi ricevis la telefonvokon, mi ne povis kredi tion. Mia filino, irinta en batalon. Mia filino Manjo. Manjo ne vundus muŝon. Kiam ni trovas insekton en nia loĝejo, ŝi igas min preni ĝin eksteren anstataŭ prenplatigi ĝin. La lernejestro ne diris multe per telefono, sed menciis ke post la kverelo la alia knabino diris al mia filino ke ŝi iros al la infero. Mi diris ke mi prenos Manjon, pendis kaj ĵetis la telefonon sur la sofon. Estis ĉio mia kulpo. Mi estis edukita en strikta konservativa katolika domanaro, kaj pro kialoj kiun mi certas ke vi imagas, mi ne plu estas religiulo. Mi decidis frue en la vivo de Manjo, ke mi ne baptos aŭ prenos ŝin en preĝejon iel ajn. Mi ne antaŭvidis bazlernejanon, provantan konverti mian filinon. Mi haltis sur la lernejan parkejon, kaj prenis longan espiron. Se la alia knabino kaj ŝia patrino estus tie, mi dirus al ili kelkajn aferojn. La lernejestro ne estis multe helpema. Manjo fiksrigardis al siaj piedoj dum li prelegis al ni du. Anstataŭ fiksiĝi je la batalo, li insistis ke la manko de vira modelo de Manjo estis la vera kulpulo. Li volis scii ĉu mi havis planojn rege edziĝi. Mi mordu mian langon por ne malbeni lin. Kiam Manjo kaj mi iris al la parkejo, mi vidis knabineton en larmoj kun ŝia patrino. Ŝi havis unua vojaĝo al la oficejo de la lernejestro skribita ĉie sur si. Manjo, atendu en la aŭto por panjo. Sed, Manjo, sen sed. Ni interparolos post kiam mi parolis kun via amikino. Mi ne volis ke ŝi vidu la sekvan parton. Mi almarŝis kaj ĝentile diris: "Pardonu, mi estis parolaĉonta al ŝi." Sed la patrino de la knabino ekpardonpetis grande. "Mi tre bedaŭras," ŝi diris. "Estas ĉio mia kulpo." "Jen tio venas. Mia filino estas..." Ŝi zorgas pri niaj animoj. "Mensĝenita." "Kio?" Ŝi aŭdadas voĉojn ekde la ĉiara lerneja komenciĝo. Ili diras la plej aĉajn aferojn al ŝi. Mi pensas ke via filino interrompis unu el ŝiaj okazaĵoj. Mi tre bedaŭras. Mi provas preni menskuraciston por ŝi, sed mi nur sukcesis rendevuon por januaro. Ŝi daŭre paroladis, preskaŭ en larmoj, kun ŝia filino malantaŭ ŝi ĉe ŝia kruro. Ĉio kion mi povis diri estas pasintaj akvoj, kvazaŭ tio igos aferojn pli bonaj. Mi tute misrigardis la situacion. Mi pensis ke iu religia knabino provis konverti mian filinon. Montriĝis ke mia filino estis nur en la malĝusta loko je la malĝusta horo. Mi pardonpetas al ili kaj marŝis reen al mia aŭto. Mi fermas la porton kaj rigardas en la retrospegulon. "Nu," mi diris, "ĉu vi havas ion por diri, Manjo?" "Mi pardonpetas." "Pardonpetas pro kio?" Manjo parolis, ne voĉe, sed rekte en mian menson. Ŝia voĉo estis gargara kaj malbonsentiga. "Mi pardonpetas, ke mi diris tiujn aĉajn aferojn al ŝi."